minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajib atas laki-laki mengajar akan isi rumahnya, menyuruh dengan mereka itu sembahyang, dan memukul ia apabila meninggalkan dia. Ka. Jadi wajéb ateueh sidroe suami adalah peurunoe peurumoh dan yue peurumoh seumbahyang. Apabila han item seumbahyang, nyoe payah poh di awak agam. Nah, sidroe lakoe meunyoe na meurumpok sidroe peurumoh nyang han item seumbahyang, maka poh. Nah, meunyoe kira-kira deungon poh jeuet meuubah jih sehingga jih item seumbahyang, maka wajéb poh. Sibagai han item seumbahyang. Meunyoe ka lheueh poh, meukeusud sidroe ureueng inong han item seumbahyang. Ka? Ka lheueh yue kira gagah han ipatéh. Idhot. Idhot pun han ipatéh, maka ipoh. Ipoh pun han ipatéh, maka ipisah ranjang. Ipisah ranjang pun han ipatéh, maka ipoh bak mak. Keudeh bak mak hana payah lé kira nafakah. Nyan, hana payah lé kira nafakah karena sinan nyang kira nusyuz. Han ipatéh peurintah suami. Dan nyang yue suami nyan lah yue seumayang ngon pilong. Oh, han ipatéh cit, maka wajéb cre. Nyan, tingkat. Sidroe ureueng inong nyang han item seumayang beutôi-beutôi, maka apabila lheueh yue dan han ipatéh cit di peurumoh, maka wajéb icre di lakoe nyan. Meunyoe han dicre, desya lakoe nyan. Yeh ka ibiarkan peurumoh nyang hana seumayang. Man paki teuma mupake ngon geutanyoe, bri mupake keudeh. Memang geuyue lagèe nyan cit sabab bak ureueng agam. Karena ureueng agam nyoe adalah pemimpin. Jadi bèk desya ureueng inong tanggong di ureueng agam. Meunyoe hana diyue, mang ka lheueh lôn yue paki han ipatéh, teutap sampai dipatéh. Oh, teutap han cit ipatéh cre, daripada rhot desya teutap geutanyoe teuma. Tacre ju keudeh, ka hana lé meuhat keu desya keu geutanyoe, ka keuduek keudroe teuma desya. Memang mantong peurumoh geutanyoe, mantong desya keu geutanyoe. Ya, maka jih bèk leumoh ureueng agam. Nyoe na peurumoh nyang han item taat kepada Allah, terutama seumayang, maka wajéb cre nyang han ipatéh. Beutôi-beutôi han ipatéh nyoe cerita jih. Ka habéh cara. Ka lheueh tapoh, ka lheueh tadhot, ka lheueh tahan tabi nafakah, ka lheueh tapuwoe bak ma, han ipatéh cit nyan tacre. Langsung balik, Umi. Kiban, meunyoe lakoe hana balek hana masalah. Karena lakoe nyan hana tanggong jaweueb geutanyoe peurumoh. Hai seumayang nyan jih urusan ngon Allah Taala, hana desya geutanyoe peurumoh. Oh, sekedar tayue jeuet hai bang seumayang bang. Hai teuka kejar leh. Hana urusan ngon tanyoe, tanyoe hana tatanggong desya jih. Meunyoe awak agam tanggong desya geutanyoe. Nyang hék teuh. Nyan ban ka jih ureueng agam, nyan ka meukawen kok brat nyan lahé batén jih nyan. Lahé payah kira nafakah, batén desya peurumoh tanggong jih mandum. Meuka jih raseuki meusidroe-sidroe ureueng agam meureumpok peurumoh nyang salehah. Han peulaén 'et desya ngon Allah hana lé tanggong jih. Karena ka meureumpok peurumoh nyang taat kepada Allah. Mam nyang meureumpok peurumoh nyang bakhé, ka pajoh kabeh laju. Ka nyan, desya meuthon-thon, meuthon-thon nyang hana icre mandum jitanggong, sabé jitanggong. Ya, meunyoe ureueng agam hana masalah jih. Peue nyang peugah, peugah jih keudeh, hana desya geutanyoe ureueng inong. Tanyoe tapeugah, hai patéh, hai patéh, hai patéh, tan ni. Ka nyan? Ya, meunan jih. Dan lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takut olehmu akan Allah Taala dan takut olehmu akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada pekerjaan maksiat bagi perempuan. Ya, meunan. Geupeugah di Rasulullah lam bak hadis nyang laén, beuyo di geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Taala. Beuyo di geutanyoe akan ureueng-ureueng inong nyang han ipatéh peurintah Allah. Maka jih geuyue piléh sidroe istri nyang peurtama seukali geuyue kalon adalah agama. Ureueng inong nyang salehah. Pakon geuyue peukalon ureueng inong nyang salehah? Nyang peurtama alasan jih, apabila tapiléh ureueng inong nyang salehah, maka setidaknya jih ka jiteupeue tanggong jaweueb jih kepada Allah Taala. Hana payah lé yue lakoe karena ka yue keudroe kepada Allah. Seumayang han tinggai lé, payah tapeugah laén. Puasa pih meunan, karena yue pada Allah. Nyang keudua, ureueng inong nyang salehah leubeh menjaga dirinya. Bermakna jih sabab yue kon keu lakoe, tapi kepada Allah. Meunyoe keu lakoe hana yue, keu Allah yue. Meunyoe yue keu Allah leubeh pada yue keu lakoe. Meunyoe keu lakoe yue keu sagai, meunyoe keu lakoe han peubuet meudeh-meudeh yue, han selingkuh yue keu lakoe. Tapi meunyoe yue keu Allah, meukeue atau meulikot lakoe, toe atau jiôh lakoe teutap han selingkuh, teutap yue pada Allah. Maka jih leubeh terpelihara meunyoe ureueng inong taat kepada Allah. Nyang keudua, alasan ureueng inong jipiléh ureueng inong nyang salehah adalah leubeh menjaga mulut. Ya, jadi watèe geuneuk kheun peue-peue keu lakoe, seungab beurhem, teuingat lé, "Ya Allah, meunyoe lôn kheun nyoe desya lôn." Ya, teuingat geuh na aturan udép. Maka jih ureueng inong agam nyang piléh sidroe peurumoh nyang salehah, nyang na ileumèe agama, nyoe ureueng agam nyang beuruntung. Ureueng agam nyang beuruntung dunia dan akhirat. Di dunia gobnyan seunang até geuh sabé, dan di akhirat gobnyan hana meukumat geuh, yeh, karena ureueng inong teumé ureueng inong salehah. Hana peubuet desya lé, kan? Maka jih payah piléh aneuk inong jak beuet jih. Payah piléh aneuk inong nyang teupeu hukôm, payah piléh aneuk inong nyang teupeu agama, supaya ngat terpelihara. Man niet that, niet that jinoe. Nyang geupeugah dalam kitab, mita-mita ureueng inong nyang teupeu agama lagèe tamita, peue kheun, ak-ak bak teungoh blang, nyang ban susah that tamita pulang jameun jinoe. Seb brat beu-o jak beuet jih dum ureueng. Galak ijak sikula, meujak sikula na masa depan. Ka yoh meujak beuet hana masa depan, keunong ijak krong, jak krong ka geuten nyang bak ipike. Padahai pane na lagèe nyan. Ya, meunan ya. Karena geupeugah nyang pat adalah beuya di kepada ureueng inong nyang ureueng inong nyan meunyo maksiat kepada Allah. Karena bahwasanya mereka itu seperti tuannya di dalam tangan kamu. Dan kamu ambil akan mereka itu dengan janji Allah Ta'ala. Si inong nyan adalah, karena si inong nyan adalah bagaikan kacok bak jaroe tuan jih. Bagaikan, peue tapeugah, sidroe-droe ureueng nyang kacok bak tuan jih. Ya, kacok bak pemilik jih. Ka meujanji ngon Allah Ta'ala akan ka peulihara jih. Dah meujanji, "Lôn teurimong nikah Fulan binti Fulan kepada ulôn tuan dengan jeulamé sekian tunai atau kredit." Kan nyo? Ya, nyang kan tameujanji kan, nyan kan soe tameujanji, kan ngon kawakét tameujanji, kan ngon ayah jih tameujanji, kan mak jih tameujanji, tapi ngon Allah Ta'ala hinan janji. Lôn teurimong nikah, bak kata-kata lôn teurimong hinan langsung segala kebaikan jih, segala keburukan jih, segala kekurangan jih, segala kelebihan jih, mandum teurimong seragam nyan. Ha, hai. Segala sesuatu nyang na bak si inong nyan adalah mandum iteurimong lé si GAM nyan. Nyan kai kheun lôn teurimong nikah. Maka jih bèk salah-salah teurimong, roh teurimong di lonte. Ka palot. Ka ya? Bèk salah-salah teurimong. Teurimong adalah ureueng agam nyang saleh, ureueng inong nyang saleh, salehah. Meunyo tanyoe ureueng agam, hana that meudaleh lagèe lôn peugah bunoe. Meunyo ureueng inong, cukup brat meudaleh. Ka ya? Ya, karena seluruhnya adalah ditanggung oleh suami, maka jih hék teuh. Dan dihalalkan akan farjinya, óh lheueh ka meujanji nyan nikah ngon Allah Subhanahu wa Ta'ala, geupeuhaleue farji ureueng inong nyan keu kah. Nyang bermakna segala sesuatu nyang na bak si inong nyan haleue ateueh si agam nyan. Karena ka lheueh meujanji ngon Allah. Ha. Maka diluaskan akan nafakah mereka itu dan pakaian mereka itu. Niscaya diluaskan Allah Ta'ala atas kamu daripada rezeki kah. Dan apabila kah, wahai ureueng agam, ka tem kira nafakah kepada peurumoh keuh, ka tem bi nafakah hana ka kira-kira, hana tanggong-tanggong peue nyang lakèe ka peutroh ngon idumpu, nyan Allah akan geupeuluah rezeki kah. Meunyo kah kriet keuh, berarti Allah akan geupeukriet keu kah. Berarti rezeki ureueng inong, rezeki peurumoh rot lakoe. Ya, jadi bèk pernah ikheun di lakoe kurang, kah meukeureuja tan. Hai teupeu Allah peuluah rezeki jih karena peurumoh. Ban hana peurumoh geukot rezeki lé Allah. Memang ka lagèe nyan nampak geutuléh lam ayat, ayat dalam hadis. Allah geupeuluah rezeki ureueng agam karena ureueng inong. Khot rezeki ureueng agam nyan 1000 rupiah uroe nyoe. Karena na peurumoh geubi 2000 rupiah lé Allah. Geupeuluah 1000 teuk untuk ngat ibi keu peurumoh jih. Ya, makanya cukup pengaruh seperti ini. Apalagi doa peurumoh cukup pengaruh. Maka jih beuleu-leu peurumoh, leu-leu ureueng doa. Nyan ni peurumoh di ureueng doa tu. Nyang hék tu na peurumoh peuet. Meudoa tu. Peurumoh nyang doa Nabi, "Ya Allah, lakoe lôn, mudah rezeki." Meudoa lakoe je, "Ya Allah," di peurumoh je, "Ya Allah, tangkon Nabi lakoe lôn lah." Ho geujak, bèk teng pandai meureumpok, bèk meureumpok rezeki. Ka keuh hana meureumpok rezeki gara-gara doa peurumoh. Jadi cit saboh mantong, bèk lé-lé that. Saboh mantong, nyang penting tatu'oh peutimang, insya Allah nyan keuh nyan nyang membawa geutanyoe luwah rezeki, yang membawa tanyoe kepada syurga. Yang penting beujeuet tabimbing. Ya, bèk salah piléh, bèk tapiléh nyang hana agama. Penting that agama nyoe. Dan dipanjangkan oleh Allah Taala umur kamu. Nyan ban. Dengan sebab geutanyoe tatem kira nafakah kepada peurumoh teuh, tatem bi peue-peue nyang keubutuhan peurumoh teuh. Ya, dengan sebab nyan maka geupanjangkan umur ureueng agam nyan. Jikalau ureueng agam nyang kriet ngon peurumoh. Ureueng agam nyang kriet ngon peurumoh, nyan raseuki geupeuseumpit lé Allah. Umu-umu geupeutu'ét lé Allah. Karena adalah pahala yang paling rayeuk. Pahala sedekah adalah sedekah kepada istri. Nyan pahala paling rayeuk. Tacok péng 10 ribèe tasedekah keu ureueng nyang hana gaki lé, ureueng mita sedekah. Tacok péng 10 ribèe tapuwoe rumoh untuk ipajoh peurumoh. Soe rayeuk pahala? Leubeh rayeuk pahala tapuwoe rumoh. Tajok keu peurumoh. Nya, meunan kan? Ka ya? Nyan ban pahala kelebihan nyang geubi kepada ureueng-ureueng nyang tem bi nafakah kepada peurumoh. Bèk kriet-kriet keu peurumoh jih. Lé lagèe tapeugah baroe nyan, keu peurumoh kriet. Keu ureueng laén hana kriet. Nyan bahaya. Seperti adalah kamu berbuat baik kepada kamu, kepada kamu, isi rumah kamu. Nyang meunan. Beutapeulaku peurumoh teuh atau aneuk teuh atau segala yang menyangkut dengan geutanyoe adalah terutama sekali peurumoh, nyan beugét tapeulaku. Beusayang teuh keu jih, beucinta teuh keu jih, sebagaimana cinta kepada droe. Ya, meunan. Kiban cinta kepada droe, meunan beusayang beucinta kepada peurumoh. Nyoe kan sigohlom meukawen, cukup cinta. Boh até lôn, intan payong, tiep-tiep malam telepon, kan ya. Simalam han teungeut, mi hana su deungoe su. Cit ka boh jantong cit. Bu han pa bara, it rasa duroe bu han cit kasoe mi hana, meunyoe kon nyan lôn cit kon mandum ya Allah, ya mak hai beun ya eu nyan ilôn. Ban ka lheueh meukawen, ka hai ka lheueh nyan nyang ka lheueh, ka. Padahai kan, nyang ka lheueh meukawen keuh geuyue leubeh cinta teuh. Kan sigohlom meukawen, nyoe ka meubalek, teuh nyoe ka meubalek bak meutuka kek. Watèe meucinta-cinta nyang cukup brat laju, watèe ka lheueh meukawen ka hana lé. Nyan dum takalon lagèe nyan, kan? Ka bosan. Tra manusia nyoe han puas-puas. Ureueng agam nyoe han puas-puas. Watèe geu-eu nyoe gèt jih, geu nyoe gèt, watèe geu-eu jih gèt jih. Watèe geu-eu nyang putéh sang gèt lagak nyang itam, watèe ka meurumpok nyang itam sang hana paih nyang itam. Bupeureulèe nyang putéh, cit ka meunan. Watèe meurumpok nyang tumbon sang peureulèe nyang pijuet. Nyang tumbon hana paih, watèe ka meurumpok nyang pijuet aman. Lagèe cit lagèe taéh ngon tangen, meucok ngon pelor, meukeunong ngon ranté, kai peugah ka laén lom. Pokok jih han puas-puas. Meunyoe na nyang pijuet peureulèe nyang tumbon, meunyoe na nyang itam peureulèe nyang putéh, meunan-meunan lah tapeugah. Ya, jadi bèk that taturot nafsu nyan tanyoe. Nyang peunteng tateumé inong salehah, walaupun hana lagak, tapi nyan keuh beukal tanyoe untuk bahagia dunia akhirat. Nyang keu nyan tang mita jih. Demikian pula Allah Subhanahu Wa Taala berbuat baik kepada kamu, nyang ban geupeugah lam hadis nyoe. Ureueng agam nyang gèt keulakuan ateueh ngon peurumoh, nyang item binafakah keu peurumoh, nyang hana krit ngon peurumoh, maka kiban si agam nyan ipeulaku ureueng peurumoh jih, meunan keuh Allah geupeulaku ureueng agam nyan. Meunyoe ureueng agam nyan sayang keu peurumoh jih, maka Allah Taala sayang kepada ureueng agam nyan. Meunyoe ureueng agam nyan benci keu peurumoh jih, maka Allah Subhanahu Wa Taala benci keu ureueng agam nyan. Nyang kalon, walaupun keudeh lagèe tapeugah bunoe, geutanyoe harus khadam, tapi nyan cukup berpengaruh. Ha? Jadi, kasih sayang seorang suami kepada istri nyan adalah membawaki kasih sayang Allah kepada ureueng agam, keu ureueng agam nyan. Dan satu riwayat bahwasanya Nabi Ibrahim, ya, Nabi Ibrahim mengadu daripada Allah Taala akan jahat perangai istrinya bernama Siti Sarah. Maka diwahyu Allah Taala kepadanya, "Hai kekasihku Ibrahim, bahwasanya Aku menjadikan akan dia daripada tulang rusuk yang bengkok." Dub Nabi Ibrahim jameun pernah geumeungadu bak Allah akan brok peurangui daripada Siti Sarah. Peurumoh Nabi Ibrahim padum droe? Dua. Yang pertama Siti Sarah, yang kedua Siti Hajar. Aneuk geuh Ismail lahé bak Siti Hajar. Ya. Siti Sarah lahé eunteuk Ishak. Nabi Ishak. Ya, dua-dua jih. Awai Siti Hajar mengandung. Ka. Jadi, Siti Sarah nyoe that brok peurangui sehingga geumeungadu bak Allah, "Ya Tuhanku, lé peurumoh lôn kiban cara, ya Allah, ya Tuhanku," geuseuôt Allah Taala, "Hai Ibrahim, teuingat keuh, beuteuingat keuh peurumoh kah nyan lôn peugah daripada tuleueng rusok kah nyang cikok, tuleueng rusok na nyang teupat. Nyang tuleueng rusok nyang teupat ka meunan badan teuh. Mandum tuleueng rusok cikok. Ureueng inong bagaikan tuleueng rusok nyang cikok. Bermakna meunyoe tapeuteupat akan padah. Tapi bèk peuteupat, keuban cit cok aju keunikmatan bak cikok nyan, akan nikmat sendiri." Ya, meunan jih. Jadi bèk meungadu-ngadu jih akan keujahatan peurumoh. Kiban cit saba-saba nyang perbaiki bacut-bacut. Ya, meunan. Insya Allah akan bahagia teuh. Bèk nyoe bèk ôk salah ureueng inong, ka ubé raya deuh bak geutanyoe. Nyang ban. Meuhadai mita meukawen laén leubeh bak nyan cit meurumpok, tapi ka lagèe nyan bak geutanyoe. Dan demikian lagi sekalian perempuan, jikalau engkau hendaklah membatalkan akan dia, niscaya engkau patahkan, lagèe lôn peugah nyoe, akan dia. Maka sabar olehmu atas barang yang ada milik, melainkan jikalau engkau lihat akan dia kurang akalnya dan agamanya, maka batalkan akan dia. Nyang ban? Meunyoe ikah ka neuk peupadah, atau meunyoe ikah ka neuk peuteupat sia, peuroh nan di tuleueng rusok nyan, geupeugah lam hadis nyoe, maka akan ka peupadah. Makna peupadah peue? Cre. Ka ya, meunyoe tapeuteupat, nyan teutap akan cre. Keucuali ka ureueng inong tanyoe memang ureueng inong kureueng akai. Kiban kureueng akai, sapeue hana muphom. Itanyoe tapeugah han tabi jak meuupat-upat, ijak duek meutumpôk-tumpôk nyang meuupat-upat, ijak rata rumoh, rata sagoe, rata pos na jih. Jih tukang dakwah, kon dakwah nyang gèt, nyang meuupat keu gob. Ya, kureueng akai ureueng lagèe nyan. Oh, nyan lom kureueng agama, kiban kureueng agama hai patéh peurintah, hai tem seumayang, hai tem puasa nyan kureueng agama. Apabila tateumé ureueng agak ureueng inong nyang kureueng agama dan kureueng akai, nyoe barô jeuet tapeuteupat jih. Kiban tapeuteupat jih, tapeurunoe. Kiban tapeurunoe, hai tem seumayang, yue seumayang. Hai tem puasa, yue puasa. Hai tem mantong ijak-jak mupat ata sagoe, tham bèk bijak. Nyan nyang kheun barô jeuet. Tapi meuseukidar kreueh babah siangen, sigaga sagai, seumayang item, puasa item, lumpu item jih. Ajak mupat hana galak. Pokok jih hana membantah dengan agama. Memang ureueng muphom agama. Cuma babah sagai agak kreueh siangen. Ataupun kata-kata sagai agak kreueh siangen. Dengan sebab nyan nikah ka meukreueh cit, maka okah akan cre. Nyang pat geupeugah lam hadis lagèe nyan. Meunyoe tanyoe teutap tameukreueh lagèe nyan, maka akan tameucre. Padahai Allah ka geubi terbaik keu geutanyoe. Ka geubi wanita nyang salehah keupada geutanyoe, nyang muphom ilmu agama kadang-kadang, nyang hai teuh muphom ilmu agama. Item seumayang, item puasa nyang ka muphom tapeugah. Hana payah yue lé, tingkat hana payah yue lé seumayang ngon puasa, mantong nyang ka bèrèh ureueng inong lagèe nyan. Muphom cara meusuci, itu'oh dumpeue huköm. Ka tateumé lagèe nyan mutiara nyang gèt, tapi tasia-siakan, maka akan geupeujiôh lé Allah Taala. Maka akan han tateumé lé lagèe nyan barang. Ka jih bèk pernah sia-siakan. Ya, apabila memang cit tameukreueh, maka akan tameucre nyang pat geupeugah lam hadis nyoe. Jelas lagèe nyan. Barang siapa sabar atas jahat perangai istrinya, maka dikaruniai akan dia oleh Allah Taala seperti barang yang dikaruniai oleh Allah Taala akan Nabi Allah Ayub alaihissalam. Sibarang kasoe mantong nyang saba ateueh peurangai brok atau sifeuet brok peurumoh, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan geubi keu jih pahala lagèe geubi kepada Nabi Allah Ayub. Kiban pahala pada Nabi Allah Ayub. Nabi Allah Ayub cukup saba geuh nyan. Meuninggai aneuk geudum, habéh keukayaan geututong, sakét tuboh geubi Allah, sehingga ikubah lé mandum-mandum manusia keucuali peurumoh. Akhé buet peurumoh pih ikubah gobnyan sampai geukheun bak Allah, "Ya Tuhanku, ya Allah, meunyoe puléh lôn teuma, ya Allah, lôn lazem ateueh lôn, lôn cambuk peurumoh lôn 100 goe." Nyan ban teubiet su sakét até Nabi Ayub. Ya, bang ka puléh, meusayang geuteuk. Ya Allah, kiban cara ilée, ya Allah, ya Tuhanku, jameun kali lôn peugah, lôn nyoe puléh, lôn cambuk jih 100 goe. Nyoe ka puléh bagi, ya Tuhanku, ya Allah, hana tega lôn cambuk jih, ya Allah. Ya, meunan. Sot, ya Allah, firman Allah, "Hai Ayub, cok purèh raot 100 neuk, ikat, poh sigapok." Nyan ban keuringanan Allah bi, 100 neuk cit takira. Hai 100 neuk purèh, kan 100 goe cit poh. Mada ngon nyan. Nyan ban karena peue kheun Nabi Allah, Nabi Ayub ka meunyeusal geuh. Jameun sakét that até geuh bak ikubah gobnyan. Nyan ban keu pahala geubi keupada ureueng agam nyang tem saba ateueh jeuhet jih peurangai peurumoh. Nyan, meunyoe jeuhet jih peurangai peurumoh tem saba di lakoe nyan, nyang geubi pahala keu jih adalah lagèe geubi pahala keupada Nabi Allah Ayub, karena Nabi Ayub cukup saba geuh. Walaupun hana lé keukayaan geuh, walaupun sakét tuboh geuh, teutap saba geuh. Nyan, meunan akan pahala orang yang perang fisabilillah. Oke. Maka diberi akan dia, oke, salam, daripada upahnya. Dan barang siapa perempuan yang sabar atas jahat perangai suaminya, nyoe kebalikan. Sidroe ureueng inong nyang isaba ateueh jeuhet peurumoh, ya, ateueh jeuhet lakoe jih. Bunoe sidroe lakoe isaba ateueh jeuhet peurumoh. Nyang geubi pahala keupada lakoe nyan lagèe geubi pahala keupada Nabi Allah Ayub. Nyoe kebalikan, sidroe peurumoh isaba ateueh jeuhet lakoe. Ya, kadang tiep lakoe kuat teumeunak, kuat teumeutrong, kuat teumeuipak, macam lah, kan ya. Paling brok akai ureueng agam. Maka diberi akan dia oleh Allah Taala akan pahala orang perang fisabilillah. Hana payah jak keudéh Palestina jak prang awak Israel. Hana payah keudéh tanyoe ureueng inong. Sép deungon tasaba mantong peurangai lakoe nyang jeuhet, nyang brok, maka tanyoe geubi pahala lagèe ka tajak prang fisabilillah. Meunyoe ureueng agam lagèe geubi pahala keupada Nabi Allah Ayub, nyan ban rayeuk pahala. Jadi tanyoe dalam berumah tangga harus sabar, sama-sama sabar. Ya. Oh, brat blah deh, sabar blah noe. Brat blah noe, beukureueng blah deh, harus sabar. Nyan mandua-dua meurumpok pahala. Lakoe meurumpok pahala, peurumoh meurumpok pahala. Sehingga ada tak ada keluarga utuh sampai teuma han meucre. Pane meucre teuma, sama-sama sabar. Ya, man. Man, meunyoe lagèe bunoe tapeugah, peurumoh paih dumpeue agama, beutôi dumpeue, cuman agak kreueh kadang siangén. Sigaga piah hana sai. Tapi tapeukreueh cit tanyoe. Oh, berarti meunyoe lagèe nyan akan geupeukre lé Allah. Ya, nyan hadis mengatakan lagèe nyan. Kaji beuna saba, beurayeuk saba dalam berumah tangga. Nyan pahala mandua-dua geubi. Peurumoh geubi pahala, lakoe geubi pahala. Barang siapa perempuan yang menganiaya akan suaminya dengan menyakiti akan suaminya, akan barang yang tiada kuasa ia, niscaya dilaknat akan dia oleh sekalian Malaikat. Di barang kasoe mantong geupeugah lam hadis nyang laén, ureueng inong nyang peusakét até lakoe. Nyan, ipeusakét baik deungon perkataan, ikheun dumpu, baik deungon peukateun jih, hak hok, hak hok meunan, teuoh tanyoe kan. Meunyoe beungèh, nyan meunan laju ya. Nyan adalah geulaknat lé malaikat. Seluruh malaikat laknat ureueng inong nyan. Manapah laknat malaikat, nyan keuteurima maté dalam laknat malaikat, okey. Sedangkan malaikat nyoe adalah makhluk nyang mulia, makhluk nyang suci, nyang hana nafsu. Mangka geumeulaknat lé gobnyan. Hana neujak teuma. Ya, ban. Kaji hati-hati di ureueng inong. Hati-hati dalam berkata, hati-hati dalam bersikap, dalam berumah tangga. Apabila na peue tapeugah na sesuatu yang janggal, ka salah tamarit lah, ka salah tapeugét lah, sehingga sakét hati lakoe, maka segeralah meminta maaf. Meminta maaf, bèk preh ilèe, uroe raya haji sigoe lakèe meu'ah, uroe raya puasa sigoe lakèe meu'ah. Nyan preh. Pane lanjut lagèe nyan dalam rumah tangga. Setiap melakukan kesalahan wajib segera minta maaf. Karena han rhot derajat laju jangan lakèe meu'ah lakoe. Meunan cit lakoe meunyoe salah, wajib lakèe meu'ah bak peurumoh, bèk pike, "Ya lah, ilôn lakoe, kok lakèe meu'ah pih bak peurumoh, jih peurumoh." Han rhot derajat laju talakèe meu'ah, malah geuyue lagèe nyan. Nyoe ladôm lakoe le nyang lagèe nyan. Merasa droe jih lakoe sehingga droe hana pernah salah, droe beutôi sabe karena jih lakoe. Nyan nyang hék. Ya, hingga peugah teuk peurumoh sabe-sabe salah. Padahai kon lagèe nyan geuyue Allah selalu meminta maaf. Salah karena ureueng agam nyoe na cit salah bak peurumoh, peurumoh na cit salah bak lakoe. Di malém ureueng nyan tetap na kesalahan, sama-sama salah. Jadi kiban cit cara beuna sama-sama minta maaf dan beuna sama-sama memaafkan. Nyang meunan di jih. Demikian lagi barang siapa perempuan yang sabar atas disakiti oleh suaminya, nyan ban lom geupeugah lam hadis laén. Meunan cit sidroe ureueng inong nyang saba ateueh peulaku lakoe. Lakoe lagèe akai jén, lagèe akai iblih, lagèe akai hantu. Meunan iwoe simeupak simeutrom, hana paih teumon bu, hana paih nyoe ilungkok keuneuk-keuneuk keudéh luwa. Na lakoe lagèe nyan dum. Awak-awak ka teupèh éh dum. Ka nyoe. Nyan ban peukateun lagèe nyan. Apabila saba si inong nyan lakoe cukôp jeuhet peurangui, maka dikaruniai oleh Allah Taala akan pahalanya serta dikaruniai pahala Asiah ibnu, apa? Binti Marham, Muraham, Ibrahim, ya. Asiah, Maryam, dan Maryam binti Imran, nyan ban. Jadi, sibarangkasoe ureueng inong nyang saba ateueh peulaku lakoe lagèe peulaku jén, nyang saba di jih, walaupun iklik-klik jih teutap hana ikheun sapeue keu lakoe, pi saba jih ka keu lagèe nyan jih keudéh meudoa mantong Allah neubi beubah lakoe lôn bèk lagèe nyan neubi ya Tuhanku ya Allah nyang meunan. Nyan galah geubi pahala keu jih lagèe geubi pahala keupada Asiah dan mak Nabi Isa Maryam. Kurayeuk geubi pahala keupada ureueng nyan. Ureueng nyan lah adalah ureueng-ureueng, Quran, ureueng-ureueng nyang geujamin masuk syurga. Wanita-wanita nyang geujamin masuk syurga oleh Allah Taala. Maka kurayeuk ka geubi pahala. Meunan cit geubi pahala keu geutanyoe nyang saba ateueh peurangui lakoe teuh. Peurangui lakoe lagèe lôn peugah, lagèe akai iblih meunyoe tapeugah, ha? Beusaba teuh. Ya, meunan-meunan cit ureueng agam, beusaba teuh peurangui peurumoh. Ya, nyan pih akan geubi pahala, sama-sama geubi pahala. Maka jih wajib bersabar-sabar. Mi hana bersabar-sabar, ta-eu teuh jinoe. Tingkat perceraian meningkat, ban ta-eu bak warta berita. Di Aceh Utara tingkat perceraian meningkat. Bukan meningkat teuma. Idéh lagèe kreueh tungoh, inoe lagèe kreueh, peue tapeugah, tungoh cit ka kampung, ka sambung itu. Ka hana lé, ka meucre. Ya, padahai beuôt sagai pun kesilapan, beuôt sagai salah ka cit ka meucre. Ban. Jadi mi hana sama-sama saba memang han jikeubuet. Sinoe. Allahu a'lam bishawab.